Nah, mobil yang terakhir. Mobil perang. Itu masjid tu nah. Tuh. Tuh.